Hallo Leute, herzlich willkommen bei Study German. In today's video, we are going to learn different ways in which you can ask and answer certain questions related to language. Los geht's! Okay, the most basic question is, what is your mother tongue? Mother tongue refers to your native language or the language learned right from the birth. So you will ask, was ist deine Muttersprache? Let's break it down. Was means what. Ist means is. Deine means your. Muttersprache means mother tongue. Now, literally, Mutter means mother and Sprache means language. So, Muttersprache literally means mother language, but you can use it for saying mother tongue. So, was ist deine Muttersprache? Once again, was ist deine Muttersprache? Was ist deine Muttersprache? Deine is an informal way of saying your. So, this question is used during informal conversation. If you want to ask the same question in a formal conversation, you can ask, was ist ihre Muttersprache? Ihre. So, instead of deine, we use ihre during a formal conversation. So, to answer this question, you can say, meine Muttersprache ist Englisch. Just an example. Meine Muttersprache ist English. It's not English, it's English. So, meine means my, Muttersprache, mother tongue, then ist means is, English. Observe the spelling of English. It is a little bit different. It is SCH at the end. So, we can use different languages instead of English. For example, meine Muttersprache is Japanisch. Japanisch, Japanese. If you want to say your mother tongue is German, you can say meine Muttersprache ist Deutsch. Or meine Muttersprache ist Italienisch. Italienisch, Italian. Or meine Muttersprache ist Spanish. Spanish, Spanish. Or meine Muttersprache ist Französisch. Französisch, French. Let's break it down. Französisch. Französisch. Correct? Or meine Muttersprache ist Chinesisch. Chinesisch, Chinese. Chinesisch. Now, if you want to specifically ask, do you speak English? You can say, sprechen Sie Englisch? Sprechen is the word for to speak. Sie with a capital S means you. It is a formal you. So, sprechen Sie Englisch? You will use this question during a formal conversation. If you want to ask same question in an informal conversation, you can ask, sprichst du Englisch? So our sprechen in the formal conversation changed into sprichst. This is known as conjugation. For example, even in English we say, I speak, he, she, it speaks. So, speak becomes speaks. Similarly, in German, sprechen become spricht. Again, sprichst du Englisch? Now, there are different ways in which you can answer this question. The most simplest way of saying yes, you do speak English is ja, ich spreche Englisch. One more time. Ja, ich spreche Englisch.
So ich means I. Sprecher, again the expression changed into sprecher. And English. So ich spreche English. Now, if you want to say naturally I speak English, I am from Australia, you can say natürlich spreche ich Englisch. Ich komme aus Australien. So naturally, natürlich spreche ich Englisch. We already learned it. I speak English. Now, ich komme aus Australien. If you don't know what this means, check out my last video. Natürlich spreche ich Englisch. Ich komme aus Australien. Now again, if you want to say that no, I do not speak English, you can say nein, ich spreche kein Englisch. Kein means no. So basically, nein, ich spreche kein Englisch. Or nein, ich spreche kein Japanisch. Now, again, another way of saying no is nein, gar nicht. Gar nicht, not at all. Nein, gar nicht. Or nein, leider nicht. Leider nicht, unfortunately not. Now, if you want to say you understand English but you don't speak English, you can say ich verstehe Englisch, aber ich spreche kein Englisch. It means I understand English. Verstehe means to understand. Ich verstehe Englisch, aber but ich spreche kein Englisch. I do not speak English. Now if you want to say that you can speak a little bit English, you can say ich spreche ein bisschen Englisch. Ein bisschen. One more time. Ein bisschen. Ein bisschen, a little bit. So ich spreche ein bisschen English. If you want to say you can speak few words, you can say ich spreche nur wenige Wörter. Nur means only. Weniger means few. Wörter means words. So ich spreche nur wenige Wörter. Das ist alles für heute. Wir werden uns am Mittwoch treffen. Bis dann. Tschüss.